Anyüh atsa hi Akashvani Kohima, kang 2024 tsütisüm sümcho 18, kutinye nyangnyü pekya retse thüro, reza thürichiti ihsa Sangtamrü thüpchi tikehre. Yusi jere lushats akhote tungte yusiti. Nagaland Governor La Ganesan nü Mon District tsü hotingcho ko drugs moi amütsa bichiba lanü müyurü apümnü sako tsü kohchehnung nengdang yocho. Nagaland Advisor Hekani nü entrepreneurship tsü nguchi yangchiba ko city zikehba la atungte lileba müdhesohcho. Ko Nagaland Health Department nü yangliza tsü monkeypox tsangnang nengdang rungnüm nü yaleba yusi tsü jücho. Yusi apüm atsiya tsünü. Nagaland Governor La Ganesan nü atsa Mon District, the Land of Ang tsü wünü hotingcho ko hütsüla yulümta tsü Head of Departments ko Civil Society Organizations ti tsü DC Conference Hall Mon la khehcho. Governor nü yuchode apunü Mon District la nyitsarü vibrant ko arüh liliya tsü thangchichoba nengdang jingring jünü müdhesohcho. Apunü Konyak yo colorful dance jümü liliya ko yukheh tsü letenü Nagaland nengdang pride lileba yocho ko arüh khyang arüh yo thangchinü liba liliya tsü aronung shang nengdang khükümnü zikehsohnung ko tringtring nü yanungba nengdang kihchinü müdhesohcho. Aronungba nengdang nguchinungba tsü nyitsarü afü chah lile tunüo müyurüti yo fü atsanü linungba tsü te atungte lileba yocho. Tsü hakümnü fü arüh kuchüba schemes ti tsü concerned department nü müyurüti apümnü khehchehnü ngunung tsü arüh tratri la wünü jüchehnung nengdang kihchinü müdhesohcho. Lang külüpba nguchi tsü yangliza yo PWD pohki ko NHIDCL nü nguchi yale ko zanü border mütümti la tsü lang atsanü achingketa tsü thsanungba apunü longtinü yocho. Apunü langnürüti atsingyurüti khyang thalinü asi athongcheh tsü khehnü amüdhe lümlong tsü ihsa institutions ti la tase jünungba ko akhizarüti khyang tsüchinü ko akhi amüdhe khu aronung shang nengdang lang khangthunung nengdang yocho. Governor nü civil societies ko yuzeng külüprüti khyang drugs moi amütsa bichiba hi tsü kunutinü tu langnüsü mübichichehnung nengdang sako tsü nguchinung nengdang kihchinü müdhesohcho. Gram Panchayat onboarding PM Vishwakarma tsü Dimapur, Chümoukedima ko Niuland tsü atsa Deputy Commissioner Office Chümoukedima la khehcho. Hiba onboarding tsü MLA ko Advisor, Industries ko Commerce Hekani Jakhalu nü zehcho. Thüpcheh la abükyünü entrepreneurship tsü te atungte lile tunüo city zikehba ko nguchi nengdang tsatsa atsa tsü khangthureba abükyünü müdhesohcho. Miss Jakhalu nü hütsüla langnürü rozehba ti apüm khyang schemes nengdang yusi tsü ala yonung ko palu yo jurisdictions ti la müyurüti khyang yusi tsü changdangnungba nengdang tsüchicho. Abükyünü beneficiaries apümnü schemes tsü ngusohnung nengdang ko süsürünü tu phamüling liro hütsü tsü thingnü shita külüpchehnung nengdang abükyünü alongdi tsü jücho. Director Industries ko Commerce Tokhuka Achumi nü keynote address thsade apunü PM Vishwakarma tsü Central Sector Scheme lile ko hi tsü mungmungcho 17 kang 2023 la Prime Minister nü tikeh jüchoba lile. Ko hi tsü artisans, crafts külüpba nyitsarü sürünü arüh kheh ko tools wüsütinü külüpro arüh khyang jünü arüh tsü yorütanü Vishwakarmas pü tsire. Yithuli Krishna, Consultant PM Vishwakarma nü schemes nengdang presentation jüde yang 1757 yola yang 771nü onboard thsacho. Nyitsarü 6414 tsü train thsacho ko nyitsarü 94nü loan tsü nguchoba yusi tsü jücho. Ade tashi training centers tsü thünye lile ko hütsüla adronguba tsü münguchichehnü yaleba apunü müdhesohcho. Nagaland Commission ko Secretary for Health and Family Welfare Anup Khinchi nü atsa State Health Emergency Operation Center Committee members te müyurüti fü aronümcho tsü monkeypox tsangnang lanü thingnung nengdang yulümta tsü khehcho. Public Health Emergency nü monkeypox tsü international concern lileba World Health Organization nü müdhesohcho ko department yo officials nü yangliza la müyurüti fü nengdang aronümcho nengdang tsü yusi jücho. Kihchinü yangliza la fü arüku nguchirüti khyang apüm langnü arongnümcho tsü khehnungba ko mpox tsü khüta tsü yatinung alang tsü khehnü thsanungba nengdang kihchinü müdhesohcho. Hi Akashvani Kohima lanü nührü khyang yusi jüre, yusi zanü ngunung nengdang X handles AIR News Alerts ko AIR Kohima la ninung müdhesohre. Ko nührünü hiba asako yusi tsü News Bulletin on News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la ninung kohle. Prime Minister Narendra Modi nü liliya pillars tsü yu, literature, art ko spirituality nü ihsa yanglih yo amüdhe tsü külüpreba yocho. Yanglih tsü asi külüpchehba lang la bekhu tsiyale ko hi tsü palunü jingring kehba, palunü alongdi liba ko palunü palu chah atsauba kehba hiri tsü deeply rooted lileba müdhesohcho. Prime Minister nü International Abhidhamma Divas thapcheh la atü New Delhi la yuchode apunü Lord Buddha nü doba ti tsü changtacho. India nü amülichi shitse la tsiyaba tsü Amrit Kaal pü tsire ko hi tsü kang 2047 la thümnung ko hiba bekhyah la yanglih tsü asi külüpchehba India tsü ngunung. Yanglih nü asi zikehba tsü Buddha nü doba ti ichoba nü lileba Modi nü yocho. Prime Minister Modi nü yanglih la kunuti khyang palu yo liliya ko values ti tsü mütsehnü science ko technology limih la langnünung nengdang müdhesohcho. Central thsahaküm nü Pali yu tsü classical yu status jücho khu ko hi khu Abhidhamma Divas tsü historic kang lileba apunü yocho. Pali yu classical yu yo status jüba tsü Lord Buddha khyang jingring amüla jüba yo atüzü lileba Prime Minister nü müdhesohcho. Commissioner ko Secretary Government of Nagaland Rural Development Kevisa Kense nü ade bekhyah la alimih te mülichichonü ko apüm lang digital du thsacho khu VDB Secretary ko yangla langnürü tsü akhi amüdhe nyitsarünü thsanung tsütaleba yocho. Rural Development Success Year of Tetsumi yang kang 2024 thapcheh la yuchode Mr. Kense nü Tetsumi yangrütinü arüh yang zikehba nengdang nguchiba tsü kose jücho. Hiba thapcheh tsü Community Hall Tetsumi yang Phek District la müwanye nyümong khehcho. VDB Secretary Mesevekha Dolu nü hiba nyümong ko thapcheh tsü Tetsumi yang nengdang akünyang nyümong lile tunüo arühnü rural development akoh ti tsü müyurüti apümnü papa developmental schemes khu nguchoba nengdang athrocheh ko akünyang nyümong lileba yocho. Hiba developmental schemes ti tsü Department of Rural Development Nagaland thsahaküm nü khehchehchoba lile. Thapcheh la Commissioner ko Secretary Rural Development Kevisa Kense nü View Tower, Main Water Reservoir ko Footsteps ti tsü tikehnungba nengdang khangtru jücho. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü atü Panchkula la Haryana yo Chief Minister Nayab Singh swearing in ceremony la wünü zehcho. Social media post la apunü Mr. Singh khyang apu yo atsauba wishes tsü akohnungba bekhyah thsanungba nengdang ko kose tsü thrahcho. Mr. Rio nü Narendra Modi khyang athrocheh nyümong nengdang kose tsü jücho ko apunü langnücho la Haryana tsü thalinü zikehba la tsinungba müdhesohcho. Yusi changkanung shulüm tungte yusiti thalire. Nagaland Governor La Ganesan nü Mon District tsü hotingcho ko drugs müi amütsa bichiba lanü müyurüti apümnü sako thsa nguchinung nengdang yocho. Nagaland Advisor Hekhani nü entrepreneurship tsü nguchi yangchiba ko city zikehba la atungte lileba müdhesohcho. Ko Nagaland Health Department nü yangliza tsü monkeypox changnang nengdang rungnümnü yaleba yusi tsü jücho. Chünyang nengdang yusi hilanü changkare. Ade nührünü Tizisa Cultural Club Sangphur Village chahnü longmikhi thsacho yuchinung.